Sorkar pen kachidam ta apatta hisap le ma pu lasi. Neli alangliphan choro par pen akai Doctor Jayanta Rongpi aphan kadokave aphan ji phasi ji pen, chiniri lo apor pon. Pini dak Sarupathar constituency along, Langteng arong along, rat pen chingvaisar, sarong samai kecharipon, akehai Anglong Ingti, lapen dak pini nangchetongdun, lapen ipu pen vang rarap, KSA abidisar, anparta Hill State Demand Council akonchunbang, lapen Hemprek kachesong ainut songjapo, akehai Raichan Engleng, Karbi Lo Charli Asong akonchunbang, akehai Hongkon Rongpi, lapen Students and Youth for Justice asongja, akehai Ruki Tokbi, Hemprek kachesong ainut songjapo, arjap ji baba, Nilip ahavar arat aphan kejapon abang, akehai Longki Phangcho, anparta dak Langteng havar, lapen dak Suryojan ahavar along, so ejang atum aphan kejapon songja atum, dak kadokave chetong rapsar, dik dik, dik dik, so ejang, saltu anuttin aphan neli ning aklong pen, neli lam neli aphrang aphrang kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Neli aphrang jong, Phangcho sangho ahin pen, Rongpi sangho ahin pen, lapen kaprek kaprek atum chakalan alam pen neli. Lapen labangso ahavar along neli ta Hemprek kachesong adhu, penang an batai batai ke dak vanglo, itum penang an atum aphan ke halaso ahut pen dak chini. Pai ilitum ke camera ram atum saidelo, ove isi abang ke, kesar atum pen pen. Risomar atum hoito, Sixth Schedule longlelang. Tangkhul Naga chingvibha, punon ke NSCN leader, non Naga Sixth Schedule longlelang. Hemprek kelongji, state kelongji, aphi lo nonke, thomta Manipur along kedo Tangkhul Naga atum abang ke, Sixth Schedule abang kelongji. Pen thoi malom kedo, Mising, Rabha, Tiwa pen chenglok. Sixth Schedule longle lapen India adan lang penang an tribal akhei atum do, latum longle. Non anta. Te ilitum ke longlo pi apotlo ma? Halaso ahut apor pen ilitum chesong theklo lapen ning isipet pen Semson Sing Ingti aja atum ateng ke ilitum kehang theklo, lasi ilitum ke Schedule ajakong 1951 pen abang ke. Laso aphi ke lake tomo kaprek lo hai lahai council kechari thekte tangka panglim pen chenglok somsuri ilitum pan ma aphrang dam nangji dam un-edet lo lahai kaprek lo hai. Sita jakong abang ke Semson Sing Ingti ilitum methang aphan. Aphrang ke dak Sivasagar district pusi pulo kali ma kalang. Kalau ke Karbi Anglong mate, bahal ane ke Nagaon district pusi pulo lahai kadokave abang dungsi abang ke, ilitum aphan abang ke hem paja pikang lo. Lapen ilitum aphan abang ke district council ajakong abang ke ilitum pikang lo. Song. Thik laso athak 1986 pen ilitum Hemprek ke kachesong abang ke ilitum chesong theklo labang ke. Labang ke kopine neli anvet ke thekser pu abang ke neli pupe. Ilitum kadokave khei isi halaso abang ke. Nihang, Nilip, Nirep, kadokave Karbi do-an atum abang ke ilitum ke chingrumsi kechesong. Chesong abang ke thekpiklo, chesong abang ke ilitum ke kaprek akhei atum halaso ahut ilitum abang ke podunde. Itum ke MLA ke bang inutvet, MP ke inutvet. Amonit ta akhai lap, akhai ta lakha lap ke Karbi Anglong arlo ma lakh throk taksi doji, lakh throk pen lakh langtang kadokave pen lo to hoito lakh ke mekai ta. Ilitum pen ako chemu akhei atum ta do sita. Ilitum khei bihek, adim bihek sita ilitum 1986 chesong thek pen ajoksi sorkar ke ilitum aphan abang ke Sixth Schedule an sose jakong talanglo. Hemprek itum aphan ke pipedet lo, halaso ahut ta latum. Seta penang Hemprek a penang an jakong itum aphan abang ke latum pajir nangkok. MOU sitom nangkok. Department, 30 department ajakong pajir nangkok. Lapen mo pen ke sethan, neli CM ahut 30 koti budget adim abang ke, hajar sose koti tangka budget abang ke, itum abang ke, finance ajakong abang ke, itum abang ke pinangkok. Lasi lahai abang ke, ilitum ke chesong action. Labang ke ilitum ini chibi nang. Tangte non apor to. Non apor to ilitum kingsai nang. Je non apor ahut abang ke chok chokche sorsa seroi lahai dopo he. Ta neli nangtum aphan abang ke lasi pulo neli ta chuningri aphan si ma. Ke rat ahin pensi ingsai nangji. Political leader atum, political party atum sorsa seroi do ta. Ta rat ahin. Non akai ahut abang ke rat henlo rechun. Rat ahin pen ke ingsai nangji, komatsi chok ma, komatsi chok. Penang atum ke ningjelo, party si kak ahut abang ke, ye CPIML ke heno, CPIML ke National Party. Lasi, itum ke regional si nangji. Ansi Hemprek noi. CPIML ke heno, CPIML angkur pulang abang ke, eget nangpo, latum abang ke tak binang ni. Ansi tomon ason si bang. Ta pini, hala ke ningkan 2000 alam lo. Hala abang ke ningkan 2020 lo. Ningkan 20 aphi neli nangtum alongsi justice kehanglo non. Nangtum aphan neli chuningri non, nangtum neliphan ingsaipik non. Regional meo, CPIML ke heno pu atum abang ke, regional abang dolo ma, alanglitum si non abang ke BJP along dunjuilo, Congress along dunjuilo, kali ma kalang. Komatsi chok ma, komatsi chokche ma, nanglitum jongsi ingsai pipi pulote, kodak no, kodak no neli laso akangsai kelong. Kodak lo laso bisar kelongji. Neli ke CPIML puthip ajat thip apot neli ke heno lo. Seta pini BJP, komantu ne AGP, komantu ne Congress, komantu ne ASDC pusi klong pulote mesen. Laso abang ke neli buji damde. Lasi, neli nanglitum alongsi, isi bisar aphan si vanglo, neliphan bisar piklo sa. Somi abang ke, CPIML abang ke, Doctor Rongpi abang ke, penang abang ke, neliphan si personally si di jong, alang doti to ba, cheplang lelo, Hemprek vang thekthelo. Ilitum si Hemprek vanpo. Eha atum pulo regional atum si Hemprek vanji. Eha atum pulo BJP si small state piji, BJP si Hemprek piji. Eha atum pulo Congress si Hemprek piji. Kuma pupe latum. Doctor Rongpi ke cheplang plelo, CPIML ke cheplang plelo, India nahok ta avelo latum ke van thekthelo. Ilitum si van. Ningkan 20 lo neli MP ta kali, CPIML atum MAC ta inut ta ave, MLA ta ave, rat atum abang ke, alanglitum aphan si MLA pamanlo, MP pamanlo, council si alanglitum aphan hodai ko. Neli ning oi, athe, neli pulo rat si kerichun, rat si ke kenailo, rat mathalo, je alanglitum si Hemprek kevanji atum lo pusi, ma Congress aphan pahailo, BJP aphan pahailo, regional atum aphan ke pahailo, ningkan 20 lo. Laso alam pen neli kopine nangtum aphan ke complain kipi kali. Kopi apotsi neliphan vote chokche ma, kopi apotsi neliphan parem ma, neli karju angon nahok ta rat aphan ke neli ning ke-oji avi. Ta neli pini bisar si hang nangtum pen. Kaningkan ingkoi alanglitum aphansi MP pahailo, MLA pahailo, council ta hodai koklo, neliphan than ik tha latum ke ningkan ingkoi hemprek van theklo ma. Hemprek ke apilo department isi bak vanpi theklo ma. Neliphan nanglitum ningkan pho si apor pilo neli CM ahut. Ningkan pho angbong neli 30 ta department ke vanpilo. Sita alanglitum ke ningkan ingkoi angbong abang ke alangtum record abang ke chino. Lasi koloso neli chok akhei ta chokchokche do, neli methang ta chokchokche do, anuttin ta chokchokche do. Ilitum je hol ke Karbi akhei puta ilitum mantune kangsai ahut, decision en ahut, chiparai ahut chokchokche do, hala ke kam kethe kali. Sita chokchokche kangsai nangji je dak ahok lo, nelitum ke chokdamdedetlo. Pu kangsai abang ke thekthe abang si. Damtang ningkan ingkoi angbong ilitum jongsi chokche kodak kodak si dolo ma. Neli komane Teron sangho, komane Ingti sangho, komane Hanse sangho, chokche alam pupe. Ilitum havar isi, ilitum rat isi, ilitum khei isi, ilitum kangsai ahut nane ke chokdamde dolo ma. Laso abang ke ilitum methang ta chimatha nangpo, munthi nang. Ako chokche do pulote aphrang ilitum munthi nangpo ba labangso bor-i dun dona. Rat aphan ba manghu aphan ke penang an aklang. Laso amen le list pilo pulote ke ding pilo. Ahut isi lapu-an lo ke tomon kevanlo je mane JACAS atum helo non Delhi damlo hemprek vanpo. JACAS atum helo non ke sorkar ta dol ke pherelo non ke JACAS pulo nahok ta ke pachethang lo non ke Delhi damlo hemprek vanpo. Lapen komane hakpo DC, IAS ta dolo latum along. Lasi inghor tanpo non abang ke hemprek. Pader. Lapu-an lo pachethang. Kalima kalang, JACAS along halaso pachethang. Ta non ningkan pho aphi, neliphan than ik tha, JACAS kodak si. Sorkar pen chingvai pilo kacheplang. Sorkar ahin pen pilo kalamchak do. JACAS a future a program kopilo ma.